i'r cylch cawslyd am y tro ola. Dim ond un gêm neu frwydr drwg yn y caws sydd ar ôl. Oedd y gêm ddwytha'n gracar o gêm oedd. So ni wedi cael dim un drwg yn y caws allan. Os ti yn llygoden da, ti wedi cael blinder fyna. Llygoden da, boys. Anffodus. Mi o'n i'n gaws drwg tro dwytha a... Mae rai fydyd nes i fwynhau. Fi'n meddwl mae un o chi yw a Hyw. Llai o stres, dwi'n meddwl na bod yn llygoden dda. Hyw efo 2 bleidlais, Zac efo 2 bleidlais. Ti a fi Lloyd yn dod i gytundeb. Brenin drwg yn y caws dwi, fi wedi llwyddo i dwyllo pawb. Chi gyd yr un mor wrong a chi wedi bod pob gêm arall. O'n i'n lygoden da. Taw! Dim resymeg gan dim ohonyn nhw. Dwi'n meddwl mae'r caws drwg i Beca. Wel, un cyfle arall sydd ar ôl i ddarganfod pwy yw'r drwg yn y caws yn y cylch cawslyd. Nad yw'r drwg yn y caws sy'n gallu twyllo chi eto iawn, talwch sylw. Mae'n rhy hawdd. Mae'n rhy hawdd. Felly, pwy fydd yn fuddugol? Y drwg yn y caws neu'r llygod da? Tactegau, rownd olaf. Siarad yn glir ag meddwl yn strategol. Pob person am ei hun ac am yna. Fi sy'n mynd mas rownd 1, rownd 2, rownd 3, pob tro. Fi'n cael fy dylanwadu gormod gan bobl eraill. A sa'n cael Lloyd i lew i trio newid fy meddwl i. Dim mwy. Tro ola ni gyda'n gilydd, cael y pedwerydd fuddugoliaeth na gobeithio. Pwy felly yw'r llygod da a phwy yw'r drwg yn y caws yn y ffeinal? I helpu'r drwg yn y caws i dwyllo'r llygod da, gawn nhw ddatgelu eu hunan i'w gilydd nawr. Ond ydyn nhw'n hapus a'u peidio gyda'r llall? Mae hynny'n gwestiwn arall. Y stori hyd yma. 3 drwg yn y caws. Wel, croeso, Zac. Tro gyntaf i fod y drwg yn caws, yfe? Cyfres yma. Ydy. Waw. Unrhyw tips? Trio peidio newid. Ie. Just fe ni'n dweud. Ie. Fi wedi mwynhau'r cylch cawslyd yn fwy pan dwi yn y drwg yn y caws. Wyt ti? Ie, mwy pwer dy ti. Hwna'n wir. Falle gair mwynhad yna tro yma te. Ie, gobeithio. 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 Cyn cwrdd yn y cylch cawslyd, rhaid i bawb wynebu her. Amser dathlu, her olaf drwg yn y caws. A ni di cael llwyth o balŵns. I chi, fel chi'n gallu gweld. Nawr bydd pawb yn eich tro yn cael popio balŵn rhywun arall. Weithiau, gewch chi weld pwy sy'n eich targedu chi. Ond weithiau, tra bod y popio yn digwydd, mi fyddwch chi gyd yn gwisgo mwgwd. Mae'n wastad dwys yn dos. Ar ddiwedd y gêm, bydd y person ar nifer lleia o balŵns ar ôl yn cael ei wahardd yn syth. Dim cylch cawslyd i chi. Mae'n mynd yn serious, boys. Mae'n barod? Barod. Pop, pop, pop! Dyma'r rownd gynta, lle mae pawb am weld pwy sy'n popio be. Offa ti? Ti sy'n gyda. O, Cad. Cad. Pwy sy'n cael ei gysgu? Pwy sy'n gael i Cad? Pedwar bar fydd yna'r. O, pa fo? Rhaid y dal Pwy nôl. sy'n y canol? Pwy sy'n y canol? Fi hwnna. Pwy yw enna? Lloyd. Ti'n gwybod, boi, lle mae hwn yn mynd? Mae hwn yn un hawdd i fi. Ti wedi creu ffawd dy hun, Lloyd. Cor e Hyw. Lloyd, nath ni gael gêm dda tro dwytha, dwi'n gwybod. Be sy'n digwydd? Wel, ti mor dda yn y gêm, fe dan trystio chdi. Un arall. Sorry, Lloyd. Ydy, Jed. Jed.
Dyma'n edrych yn gret, di. Reit, pwy sy'n mynd i ddial ar? Sawl opsiwn Take a ti pick. fyna, Lloyd? Cadi Beaufort Jones. Be fi di ddeud? O, pa ti ddechrau? Jack, pwy sy'n di canu fel na? O, na, dyna fa. Dim ond fi sy'n cael siarad i hi fel na, iawn? Right, OK, so ymlaen i'r rŵn nesaf fi'n meddwl, efe? Sy'n da, Jed. A Ar fleser. rŵn yma, ni'n gwisgo mygydre. A neb yn cael gweld pwy sy'n enwebu pwy. Traitors. Sorry. Oh my gosh. Fi'n gwybod pwy yw hwnna. Go on, Cads. Please, just spin to rhywun. Beth ffy'n neud e? Come on, na! Gosh. Hwna fel lwys yn pob man, boys. O, mae llwyth dal dy fi. Pwy nath popeth i fi? Saith dwi fo? A'r sgôr ar ddiwedd rownd 2. Zac yn colli 2 balŵn, 1 i Jed, Beca'n colli 3, 6 i Lloyd, a Cadi a Hugh hefo pyllau llawn balŵns. Fi'n gobeithio mae'r drwg deimlad i gyd wedi mynd nawr. Y rownd ola. Reit, Jedi boy, ti'n barod? Barod. Gweithio mewn parau i fyrstio balŵns chwaraewr arall. Fi wastad di cael i chi, boys. Chi'n gwybod ni. Howd Cad? What's that? So, basically. Ni gyd, dyn ni'n mygyda wan i weld sut mae'n edrych yn y pylla. O, Lloyd. O, na. Heb os nac o'n i bai. Ie. Yn anffodus, Lloyd, chdi sydd o'r lleia o falŵns, a mae hynna yn golygu bod chdi ddim yn mynd i neud ti i'r cylch cawslyd. Os na rai chdi ddeithio ni be oedd chdi, Ewch chi byth wybod. ond mae amser di erbyn. Ti wedi cael llwyddiant, ond... Dyna, met. Mae brenin y cylch cawslyd allan hefo ban. Wel, mwy fel pop. Ond dim dyma ddiwedd y daith i Lloyd. Wel, mae werth atgoffa chi. Gath Cadi dim un o'i balloons di popio. Wow. Dim Dim un. un. Jed, Ie? dim ond un ond yr ID gafodd ei bopio. Ma' hwnna'n dda, Oedd yndyw e? cydweithio yn mynd ymlaen fyna? Sa'n gwybod? Sut mae fe yn cael arwain y sgwrs fel na a dweud... Ni wedi cico fe mas! Fi'n arwain. Mae hwnna'n arwydd o cael bod ni ddim wedi cael dim un lot o balloons di popio, Jed. Wel, sneb yn meddwl bod ni'n euog. Gai godi safbwynt gwahanol. Amdani. Go on, bet. Please. Go on, bet. Dwi di bod y drwg yn y caws. Ti di bod y drwg yn y caws. Ti di bod y drwg yn y caws. Ti di bod y drwg yn y Ie, fi caws. ddim, Beca. A dydw i ddim tro yma chwaith, achos oedd y mor amlwg. Gwyna. A ta be, Beca, nes i popo un o balloons ti. Gai cyfadde. Hey, Bex, a fi. Pam? Dwi'n bod, jyst i rownd dweitha, dwi'n meddwl. Di unrhyw un arall eisiau cyfadde unrhyw balloons i rhywun arall? Dyma'r amser. Na, nes i mo'n popio rei chdi, Lloyd. Falle bod Lloyd yw'r drwg yn y caws, ni ddim yn gwybod. Falle o'n i. Falle dim ond un drwg yn y caws sydd nawr. Lle bod ni'n mynd o Falle mae 3. Pwy a wyr? Lloyd ydi bos y cylch cawslyd y tro yma,
ac mae'r 3 o'r 5 sy'n weddill yn ddrwg yn y caws. Mae'n amser ni bleidleisio. A nawn ni ddechrau gyda'r merch bach da'r agwedd draw fyna. Cadi Beaufort, am pwy ti'n bleidleisio? Fi dal yma mai Beca yw un ohonyn nhw. Un pleidlais i Beca. Jed, pwy ti'n meddwl? Falle Cadi we. Na, Jed, honest na Rhaid, boi. edrych ar y fi yn y llyged e. Y gweithio fi, nag e ti. Nyge fi oedd e, cos ti'n gwybod siwt y dwi, so ni'n mynd i cadw straight face. Zach, sorry boi. Un pleidlais i Beca, un pleidlais i Zach. Beca Lloyd. Dwi'n gwybod nes i ddweud hyn gêm dwytha, ond dwi just seriously yn meddwl na chdi dio. Digon teg. Zach dy tro di. Yr unig person sy'n gyda fi bach o amheuaeth amdan yw ti, Cadi. Oh! A... Mae un... Fi ddim yn 100% sicr mai ti yw e. Byddai ddim yn shocked os mae ddim ti yw e. Reit te. Dwy bleidlais i Cadi. Un i Beca, un i Zach. Mae lot o bwer yn dy ddwylo di am bwy ti am bleidleisio hyw. Wel. Bod fi ddim yn ama neb yn y cylch ma'n gry ar hyn o bryd, dwi mond di hannar am un person. A'r person yna ydi... A'r person yna ydi... Beca. Beca, Cadi, mae da chi 10 eiliad i profi eich achos. Falle bod yn ddewis amlwg mai fi yw'r drwg yn y caws achos bod fi heb cael cyfle eto. Ond pam yn y byd bod nhw'n dewis fi eto? Mae e mor amlwg taw dim fi yw e. Please, Diolch, Cadi. So mae'n ffynnu, Jed, achos dim fi yw e tro ma. Diolch, Cadi. Beca Lloyd. Beca Anwyl. Mae amser fi yn dechrau mewn 3, 2, 1, go. Wel, mae Cadi defensif iawn a dwi'n meddwl ti'n edrych yn fwy eog. A dwi'n meddwl bod yn bwysig bod ni'n cael un allan, so dwi'n meddwl mae'n neud sens i fynd am Cadi. Pwy strategaeth yw e? Diolch, Beca. Just pwy Diolch, Beca. strategaeth yw e? Reit te, boys. Beca, sorry Bex. Iawn hyw. Cadi. Wel, mae hwnna'n gwneud job fi'n lot haws, diolch. Diolch am hynna. Sorry Bex. Ti'n gwybod? Rhaid ti credu fi, Jed. Ffain e dewis Beca, sorry Beca. Diolch. Mae'n anodd oce. Beca, neu di ddatgelu? O'n i'n lygodan da. Beca, y llygoden dda allan o'r gêm, ac mae nawr yn 3 yn erbyn 1. Ti'n teimlo'n really tight nawr, Beca. Wel, os gen ti deimlad am rhywun y Cadi? Mae'r rhan fach o hwnna'n dechrau meddwl mai Jed, yw e? Ie, safio ti? Fi'n gwybod. Pam? Dim cweit yn helpu dy unig ffrind sydd yn... Yr unig ffrind sydd gyda ti, a'r unig ffordd, falle, neu ti para yn y gêm yma, ti'n newid troi'r erbyn e? Na, just meddwl, mae rhaid fi meddwl am bawb, Jed. Rhai fi. Mae rhaid mynd gyda gut, yn dos e. Zach, ti fi'n meddwl yw un o'r drwg yn y cawsys. Dyna pleidlais ti? Zach. Dwi'n meddwl rhwng y ddau o chi. Cadi, ti yw'r un mae gyda fi mwyaf o deimlad a mwyaf o reswm i. Felly, dyna'r unig peth felly. 1 pwynt i Cadi, 1 pwynt i Zach. Jed, ti sy'n nesa. Dwi'n siŵr. A mae rhaid i fi gael pleidlais. Na i jyst aros be nes i wneud trwy dytha, Zach. 2 pleidlais i Zach. 1 pleidlais i Cadi. Hyw, am bwy ti am bleidleisio? Na, Jed. Oh my gosh, Jed, yw e. Jyst ffynnu achos Zach. Pink do yw e, oh my gosh. Oh my gosh, Oh, Jed. Hyw, Fi ddim yn steg. Hyw, fi angen pleidlais ti. Oh my gosh, gai newid pleidlais fi? Na, dyna chi. Oh my gosh. Zach, fi'n meddwl, sorry, fi'n cael bod nhw'n camgymeriad.
Yn y cylch cawslyd, llygoden dda yn erbyn 3 caws direidus. Ond ydy'r gêm drosodd eto? Iawn, so mae Zac ar 2, mae Cadi ar 1, yndi? Ai. Ti'n gwybod be, Lloyd? Dwi wedi gormod o eistedd ar y ffens yn y gêm yma. Dwi wedi flipio coins. Dwi wedi gofyn barn pobl eraill. Dwi'n meddwl sef o'n hawdd i fi fynd a neud ti'n gyfartal ŵan. Hyw. Mae Cadi wedi wneud... Oh my god! Pwynt mor dda. So dwi'n mynd i ddeud Zac. Zac, please, neud i ddatgelu os o'i ti di'r drwg yn y caws. Jed. Wei, ti'n mynd apps ti? Sori, Zac, i wneud yna. Na, ti'n mynd am rhywun hawdd pob tro. Gobeithio am y reswm. O ti'n gywir tro, Jed. Fi oedd y drwg yn y caws, Jed. Da iawn, boi. Da iawn. Chi wedi llwyddo i gael drwg yn y caws allan o'r cylch am y tro cynta. Ond, oes drwg yn y caws arall yn ein plith. Fi am ddatgelu, llygoden bach da o'n i. Am unwaith. Gallai dweud i chi gyd, mae yna drwg yn y caws o hyd yn y cylch ma. Amser i bleidleisio, Cadi ti sy'n gynta. Drych yna fi, Hyw. Ti'n gwenu, drych yna fi, Jed. 3, 2, 1. Hyw. O! Awn ni ti Hyw nesa. Cadi. A mae'r pwer i gyd gyda Jed. Mewn 3. Cadi, os ti'n dweud celwydd i fi. Na. Allai'n pwysleisio digon i ti, mae dim fi yw e, Jed. Ia? Right, okay. Fi'n nabod ti ers 2017. Bron i 10 mlynedd. Okay. Okay? Right, okay. Fi wedi penderfynu. Jed, os ti'n mynd i fotio fi. Gwna bod ti eisiau mwasi. Os ti'n gweud celwydd i fi, Un bleidlais i Cadi, un bleidlais i Hyw. Mewn 3, 2, 1. Hyw. Wff, Sorry, boy. wff, waw. Hyw, please, datgelu'r... Wel, dwi'n falch bod hyn i gyd drosodd. Dwi wedi gwneud ffrindiau. Dwi wedi colli ffrindiau. No. Dwi'n gallu datgelu bod fi yn ddrwg. Ta-ta, Hyw. O'n i'n gwybod o'n i'n cyd-trysto ti, twel. Llongyfrychiadau. Chi wedi cyrraedd y rownd ola. Ond dwi ddim droso. Gwynebwch i'ch gilydd os gwelwch yn dda. Os mae un ohonoch chi yn ddrwg, mae yna cyfle i chi sefyll nawr. Da iawn chi. Sorry, fi'n gofyn. Oh! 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 Ni'n ennill, boys. Dwi wedi gael nhw gyd mas. Sorry, Cads. Sorry, pawb. O fi di'r chap. O fi'n credu fi wedi colli ffrind nawr. Werth e? Werth e. Bendant werth e.